Teng le tournament, jan teng le bara khan. Kei ho hinkho vang, Ahthibung hinkho vang, chu chu mai jeng. Ka tha se val jeng. Ahthibung ka dalha nom lou na hi, hiche hi. Sun teng le volleyball jong ka pe ding, football jong ka pe kit ji. Teng le jan teng ka ve vin live in Ahthibung tu, ka tha se val jeng, kei vang Ahthibung vang na sei val jeng. Tuin, hin vetsah uving ka to. Sona ka video ana, sagu dinga ka sol sol nu chu. Hin tin tun lha na sa mong mong ai te kiphalam behseh jeng in te hin chi jat hi. Ana gu doh a, ana sa mong mong. Alolhing mong mong te tua hi, asam tah jang ding hi. Iron a kitang ta hi ve te tua hoi tah ka tah hon de ta che hi pai nei nu ta. Hoi tah tuang. Ta ting ma hoi. Ta ting mang na, hoi ten ta pi ta te na. Ve tang ma sa hi ja ja e gu pi han ta. Na sa mong mong jing a tun lha vang. Oh, chi jong gum kit na jong tha ma. Wow. Ahthibung Town Tournament vang hi kichai da la ka ti jeng live na Ahthibung khai kha pan ka to guys ke hin oh.